Pawl 10 pass hileng bang ka hih dia? Bang stream subject ka la dia? Commerce stream ah mathematics toh ka la kop diam? Ka nu leh pate'n lah science stream ah pai dingin hon deihsak ua. Kei lah humanities ka lunglut zel a, bang loh ding ka hia? Pawl 10 zoh chiang a thil hih ding, pai ding dan tup kichian nei a, thupukna bawl in lam tampi ah mavanna hon tun a, thupukna kichian neiloute adingin hinkhua lohsapna kipatna hi nuam mahmah hi. Eimah lunglutna stream telfuh khak leh maban career pai ding ah lamzanna hon tun ding hi. A tangpi in student tamzawte'n a lawmte subject lak ziak hiam, nu leh pate, inkuante sawlhat thu ziak a, amau lunglut louhna leh siamlouhpi subject stream telkhak theih hi. Hiai dan zuih in lampi diklou leh career lohsapna hon tun thei hi. Banah, mi tamzawte'n subject lak di toh kisai bangmah theihsauna neilou in stream subject khat peuhpeuh kila kha sek hi. Stream tel toh kisai theih tuak. Pawl 10 pass te adingin maban ah sintouh theih ding stream tuamtuam tel ding om a, pilvang taka tel ding poimoh mahmah hi. Stream himhim a hoihlou omlou hi. Pawl 10 zoh chiang a stream tel ding a tangpi in thum om hi. Huaite bel science stream, commerce stream leh arts stream ahi. Hiai stream te a tomkim in i taklang ding hi. Science stream. Science stream a tangpi in mi teng lungsim luah baih leh tung et baih lam mahmah khat. Nu leh pa tamzaw in tate'n hiai stream a lak ding uh a deihsak chiat uhi. Hiai stream la a siam nel taka zoute'n maban career ah hamphatna tamtak nei thei uhi. Etsakna din, engineering, medical, information technology, computer science, banah research lam tuamtuam ah leh lut theih hi. Pawl 11 leh 12 ah a bulpite science subject ah na zil kha ding hi. Subject tangpite physics, chemistry, biology, mathematics leh elective subjects din bangzah hiam, computer science, information technology, electronics leh a dangdang na zil kha ding hi. College, school, board na tel dungzui in English leh vernacular a tel khak ngai teitei ding a, engineering line a na lunglut leh physics, chemistry, mathematics core subject ah tel inla, medical or doctor, nurse lam na lunglut leh physics, chemistry, biology tel in. Banah pawl 10 zoh chiang a science late a hamphat bikna uh, pawl 12 a zoh chiang ua a stream subject a lunglut nawn kei uleh undergraduate ah arts or commerce stream ah kihei thei uhi. A langkhat ah pawl 10 zoh a arts or commerce stream tel khate'n bel undergraduate ah a stream uh science in keng theilou uhi. Commerce stream. Maban ah business sai nuam, business lam lunglutte ading a hoih mahmah stream ahi. Hiai stream ah lunglut leh siamte adingin maban saupi etna career option hoih mahmah ahi a. Sepna hoih leh khaloh tampi muh theihna ding a line hoih mahmah ahi. Huaite laka chartered accountants, company secretaries, accountants, investment banking and financial advisors leh a dangdang ah leng hamphatna om hi. Science stream bangin commerce stream a paite'n leng professional courses a ut uleh tel ding om ding hi. Arts, humanities. Stream teng laka phurhuai leh lungluthuai pawl tak tuh arts, humanities line ahi. Tuchiangin arts stream in a huap zau leh lungluthuai pen pawl leh maban hun a career ah poimohna nei mahmah ahi. Hun paisa in mi tangpi'n lungsim ah arts stream pen academic research lam deuh a ngaihsutna om hi. Himahleh tuchiangin science or commerce stream bangin arts stream ah leng hamphatna om hi. Arts student te'n pawl 12 zoh chiangin option tampi a neihte bel journalism, literature, social work, research scholar, academician, teaching, administrator, politician, army, preachers leh a dangdang. Arts or humanities subjects tangpite, English, geography, political science, history, education, home science, psychology, philosophy, economics leh a dangdang. Stream independent career options. Kum 10 vel paisa akipan India government in India's education sector hon puahpha in, pawl 10 zoh chiang a course tuamtuam a khinzak, short term certification courses, diploma courses, vocational courses leh professional courses zil theih ding tampi hon bawl uhi. Huaiziakin student te'n bang lam a zil theih om ding ahia chih theihtel theihna dingin career counsellor te khutdot gige hoih ding hi. Stream dik tel khiat theihna dingin bangchi panlak a hoih dia? Career option telna dingin hiai a nuai ah theihtuak poimoh diakte i taklang ding. Khatna ah, mahni lunglutna leh utna theihkhiak. Career option leh stream dik telkhiak theihna dingin subjects tuamtuam lak a kipan mahni lunglutna leh utna theihkhiak poimoh mahmah ahi. Nihna, na siamna leh siamlouhna theihkhiak sawm in. High school na kai sunga subjects tuamtuam na tawi lak a kipan in, na siam lam leh siamlouh na subject te theichian inla, huai a kipan na stream ding telkhia in. Etsakna dingin, na lehkhazilna ah math subject nuamsa a na lunglut lampang ahihleh science stream or commerce stream lak ding option na nei hi. Math leh science subject te haksa leh mark tawm na muhna ahih gige a, social science lam a lunglut leh mark hoih na muhna ahih gige leh nang a dingin arts stream hoih kha ding ahi. Thumna, options tel ding omte lak ah tel dik sawm in. Lampi ka ding na hi a, thupukna dik na lak ding poimoh mahmah ahihmanin, pilvang mahmah inla, nang kia theizou na kisak kei leh a thei ding midang dot kisuang lah ken. Thupukna na lak in na damsung hon daih ding ahi chih phawk tawntung in. Thukhitna, na hinkhua dinga thupukna poimoh tak pawl 10 zoh chianga koi lama pai ding chih thupukna lak ding poimoh mahmah ahi. Nang a dinga hoih leh na lunglutna pen ngaihtuah khia inla, hiai lama hon kawkmuh thei ding omte dot ding kisuang lah kei mai in. Nangmah lunglutna tellou a, midangte hon sawlhat thu hiam, na lawm leh vual tamzawte subject lak ziaka line kibanga pai ding na sawm louh a hoih kawmkawm in, nangmah theihna suang a mahni kikhutdot luat hoihlou. A theite dot ding poimoh chih thei gige in. Huaiziakin, thupukna dik na lak a, na hinkhua a na hong lamzang a, lohchinna lam chikim a na muh ka hon deihsak uhi. Siamsin entu leh ngaikhetu tengteng om nuam.